2. Efra nafni byrjar að búlla og búllin gengur í gegn. Og spilum þetta bara eftir spjaldtölunum eins og leikirnir koma niður þar. Og endilega ef einhverju ekki keppa, það eru 6 manna riðlar, þannig að ef hinir 2 skrifa leikina, þá verður það frábært. Það eru kostið engin uppbytunarspjöld, þannig að það skiptir ekki að hengja upp. Og svo bara við útsláttin að þá bara svona tapar skrifar. Þannig að ég held að sé ekki neina á bíða en að keyra þetta bara í gang. A-riðillinn hjá föllunum á 15:16. B-riðillinn á 13:14. Ekki allir komin öfnun á hreint, hverjir eru það? C-riðillinn 11:12, D-9:10, E-riðillinn 7:8, F-riðillinn 24 og svo G-H-riðillinn 1:2. Stelpunar 3:4. Þið bara keyrum þetta í gang. Það er æsingur í fólki. Sérðu hvað þessi? Það var einhver að vera það. Svona.
Rúluðu bara. Ég er ekki klár samt sem. Það var ekki leikur að vera í bílunum. Já. Þú vann.
Kırmızı ayrı kopar gibi. Geriye gidiyor da. Yes. Það er alveg leiksumstar sko. Það er gaman. Þú verður svona nokkra daga. Þú verður hér. En einlega svona. Það er hana, það er hana. Það er
outside.
Ég var að taka leik í loka bara. Það er að býja til... Ég og Leysir.
Það er gott.
Það er ýmislegt. Það eru við, Jói. Hérna? Já. Þetta tekur ekki langa tíma. Endist þennan leik, sko.
15. Þetta er bara vöst. Úst.
Gæti ekki verið Það var smá og mikið.
kaffi minni. Bara hér, bara gerðu það. Gekkja, svo kom ekki í spjallið þetta. Maður fær ekki alltaf frí. Þetta var líka næsta fórsvöld í þreifum. Það er með vel. Ég er að tyggja um 140 og ég er að tyggja um Prófa þetta.
byrja það? Fullt af líf og það sætir. Setu stöð fyrir til að negla í.
Sýnist þið bara hvorir á hitt spjaldið. Burtu með þetta.
það sko. Hann er múin að pakka bóksinni sko. Björn er í skólanum á 8:30 og ég kasta í skólan. Í skóla sem kasta? Kastar í skólan. That's crazy. Rauð kemur við hann. Rauð kemur við hann, koma snart. Það er þannig tímur í bóksi. Ég veit ekki hvað. Þannig tímur í bóksi.
Ég var hann alltaf í fyrra. Það er alltaf landsliðið. Ég var hann í fyrra. Það er skilmáli. Það er að spila. Ég mætti alltaf leilu líka. Ég er ógóður. Ég sagði nei. Easy. Send them out. Hey, I'm not going to say Bjössi, sko, hann var Bjössi Bungarani, spilaði í 60 ár og einhvern dag eftir á hann. En skiptum góðan, það er rétt. Komin upp, það fættir hann, ég bara svo. Hvað? Já, ég fucking voni ég múið á $8 40.000 Allir Birgis hálfur tíma. Þú ert að segja þetta á livestream. Ég vona að sé á það.
pepperoni, bara. Ég hætti. Já. Ég hitti. Þú ert bara. Hvað með? Stendur sér. Hann auðvitað. Ég ekki. En þú segir bara að ég sé hans auðvitað. Hvað þú að segja? Já. Nei, ég Senda, 60. Besta sem þú fengið. Ít. Já, ég að hlusta ægir þessi ekki. Samt Og hittir actually 40 ár. Hittir í 40 ár. Reiknar. 41. Það er klassi. 18 á Axel. Hann er í landsliðinu sko. þá var hann að býta 30. Nei, þetta byrjar upp á nýtt en þú náður ekki. Það meikir ekki sens, hann byrjar bara alltaf. 98. Ef þú klúður það byrjar upp á nýtt. En þetta heldur áfram ef þið náðu alltaf. 98. Axel, 98. Það er breytast sko.
60. 80. Þú að ná meira en 140. Come on, búja! Ég fæst ekki þess, sko. Nei, þú verður að ná meira en þetta núna. 122. Truflunum. Ekki truflan. Þú vilt ekki vinna svindli. Það skiptir ekki máli, hann hittir aldrei. AS. Hann er landslið, þú þurft að vinna. 140. Gæði, þú opnist það. Góða svo, meiri 38, lokkið. Koma. Haldið. Góða svo, meira en 80. 90, ekki. Hann hittir aldrei aftur. 81. Ég hitti bara 2 tilfallan. Það var ekki meira. Þú færð þess. Hann færð þess aftur. Já, afskipt. Axel, það fær ekki aftur. Nei, Bjössi, ég drefi þig, sko. Nei, AS. Heyrðu, ég er með Vikni. Vikni. 88, ég fekk 88. Júlían, þú fekk 40 fyrir það ekki. Vikni. 85. Sér sannlega. 85. Besta 5, vinna 3. Efran átt að byrja að búla. Ef þið tapið þá skrifið á sama spjaldi og þú voru að keppa á, mjög mikilvægt. Spjaldi 16, Björn Helgi og Sævar, Valli skrifar. Spjaldi 15, Orri og Valur, Axel Már skrifar. 14, Benni Helga og Kristóf Freyjór, Sverrir skrifar. 13, Leysir og Ægir, Freki Þór skrifar. 12, Axel og Dagur, Pétur og Helgason skrifar, 11, Vitti Vald og Árni Ísli, Einar Helgi skrifar, 10, Sigur Mannar og Valur, Júlía Máni skrifar, og spjaldi 8, Stefán Örn og Jón Bílstjóri og Ágústsson skrifar. Þetta er fyrra hólfið, svo setur við seinna hólfið í gang þegar þetta er búið. Jón.
Ég er klár. Ok, rúla bara. Yes.
Virtust því að
Ég er bara að reyna að finna hann. Þú ætlar ekki að taka búinn. Drafið þessu saman búinn. Yes. Tækni vextjóður.
Púlar ekki bara því.
Hjá mér.
Ég er alltaf að passa börn hérna í þessum heimili. Síðast er líka. Nei. Gæti við fjóra? Fjóra, já.
Kannski. Ég veit að spila 100. Var ég síðast það?
ekki hann lengri 8 frekar. Ekki lengur frekar í 8. Nei, það var leikur að klárast í síðasta. Skrifa hann. Kasta hvað áfæða mikið svona? 6-7. Fínt að klára þetta. Hefur bara framlega veitur allas saman. Já. Ég veit Bjössi passa.
Shit.
Er ekki fjögurmanna úrslit sem eru núna? Þannig að þetta hljóta að vera á báðum streymum bara. Er þið bara full heitt hérna? Það var að komast að því hinn leikur er búinn. Hinn sem er búinn? Já, það er það. Axel var mjög til. Já, Axel var þá að bíða bara eftir það. Í fullan tíma. Kláraði það búla? Ég er einhverlega að pröfa með Símon. Græn. Ég held að þessi þurfum meira að æfa. Þeir eru bara eitthvað Símon aðferð föður og... Bluetooth? Já, við getum gett Bluetooth núna, þá ekki vel. Hver er einn með dómslík? Hann er búinn.
skor er svo hátt, þetta er svo fljótt gert. Axel Texas. Bluetooth. Þú veist það vel.
og miklu meira.
5 hefði verið rosalegt. Það, já. Þið eru rosalegir. Hver er þessa?